ローデュエルリンクス。俺は世界のキングを目指す。キングとして世界へ進む力を見せてやろう。俺の戦いの魂を。俺に勝てるというのならかかってくるがいい。俺の魂を吹き飛ばせるというのならな。このジャックアトラスの前に立ちふさがる者がいるのなら力ずくで粉砕するまでのことを許せ。俺はお前に全てを叩きつける。デュエルに取り憑かれたこのジャックアトラスの魂を。俺たちはチームで極めるものは極めた。ならば次は自分一人の力で世界を切り開く。取材か。いいだろう。少しだけならお前に付き合ってやる。カーリー、俺がこの命に変えても必ずお前を取り戻す。お前は桐生。この赤き竜の技がダークシグナーとのデュエルを望んでいるのなら望み通り相手になってやる。チームサティスファクション行くぞ。このデュエルを制覇するのは俺たちチームサティスファクションだ。安心しろ。俺がたっぷりと相手になってやる。さあ満足させてもらおうか。ダチだからといって手加減はせんぞ。見せてやる。今ある俺自身真のジャックアトラスの力を。ドロー羽ばたけエクスプロードウィングドラゴン。エクスプロードウィングドラゴンのモンスター効果。エクスプロードウィングドラゴンの攻撃。キングストーム。チューナーモンスタークリエイトリゾネーター。クリエイトリゾネーターで攻撃。炎の鬼神クリムゾンブレーダー。クリムゾンブレーダーのモンスター効果。クリムゾンブレーダーの攻撃。レッドマーダー。チューナーモンスタークロックリゾネーター。クロックリゾネーターで攻撃。チューナーモンスターシンクローンリゾネーター。シンクローンリゾネーターのモンスター効果。シンクローンリゾネーターで攻撃。いでよスカーレットノバドラゴン。スカーレットノバドラゴンのモンスター効果。スカーレットノバドラゴンの攻撃。バーニングソウル。響けスターダストドラゴン。スターダストのモンスター効果を見よ。スターダストドラゴンのモンスター効果だ。蘇れスターダストドラゴンよ。攻撃だ。来いスモールピースゴーレム。スモールピースゴーレムのモンスター効果。スモールピースゴーレムで攻撃。大いなる魂セイバーデモンドラゴン。セイバーデモンドラゴンのモンスター効果。セイバーデモンドラゴンのモンスター効果により攻撃力を吸収。パワーゲイン。セイバーデモンドラゴンの攻撃。アルティメットパワーフォース。チューナーモンスターダークスプロケッター。ダークスプロケッターのモンスター効果。ダークスプロケッターで攻撃。チューナーモンスターダークリゾネーター。ダークリゾネーターで攻撃。チューナーモンスターダブルリゾネーター。ダブルリゾネーターのモンスター効果。ダブルリゾネーターで攻撃。チューナーモンスターチェーンリゾネーター。チェーンリゾネーターのモンスター効果。チェーンリゾネーターで攻撃。誇り高きデーモンカオスキング。デーモンカオスキングのモンスター効果。デーモンカオスキングで攻撃。いでよバイスドラゴン。焼き尽くせバイスドラゴン。来いバトルフェーダー。バトルフェーダーのモンスター効果。バトルフェーダーで攻撃。チューナーモンスターバリアリゾネーター。手札からバリアリゾネーターの効果発動。バリアリゾネーターで攻撃。いでよビッグピースゴーレム。ビッグピースゴーレムの攻撃。パワープレッシャー。チューナーモンスターフォースリゾネーター。フォースリゾネーターのモンスター効果。フォースリゾネーターで攻撃。チューナーモンスターフレアリゾネーター。フレアリゾネーターで攻撃。来い我がしもべマルチピースゴーレム。マルチピースゴーレムのモンスター効果。破壊せよマルチピースゴーレム。来いミッドピースゴーレム。ミッドピースゴーレムのモンスター効果によりデッキから特殊召喚できるモンスターがいる。ミッドピースゴーレムで攻撃。チューナーモンスターミラーリゾネーター。ミラーリゾネーターのモンスター効果。ミラーリゾネーターで攻撃。いでよレッドウルフ。レッドウルフの効果発動。このカードを手札から特殊召喚する。レッドウルフで攻撃。来いレッドガードナー。手札のレッドガードナーを墓地へ送り効果発動。このターン自分フィールドのモンスターは相手の効果では破壊されない。レッドガードナーで攻撃。来いレッドスプリンター。レッドスプリンターの効果発動。自分の手札墓地からレベル3以下の悪魔族チューナー1体を特殊召喚する。レッドスプリンターで攻撃。荒ぶる魂レッドデーモンズドラゴンスカーライト。レッドデーモンズドラゴンスカーライトの効果発動。アブソリュートパワーフレイム。レッドデーモンズドラゴンスカーライトの攻撃。灼熱のクリムゾンヘルバーニング。現れろレベル10レッドデーモンズドラゴンタイラント。レッドデーモンズドラゴンタイラントの効果発動。アブソリュートパワー
インフェルノ。レッドデーモンズドラゴンタイラントの効果発動。レッドデーモンズドラゴンタイラントの攻撃。極限のクリムゾンヘルタイド。灼熱の鎧を身にまとい、王者、ここに降臨。いでよ。レッドデーモンズドラゴンスラッシュバスター。レッドデーモンズドラゴンスラッシュバスターの効果発動。クリムゾンジエンド。レッドデーモンズドラゴンスラッシュバスターの効果により、蘇れ。レッドデーモンズドラゴンスラッシュバスターの攻撃。エクストリームクリムゾンフォース。我が魂、レッドデーモンズドラゴン。レッドデーモンズドラゴンのモンスター効果。デモンメテオ。レッドデーモンズドラゴンのモンスター効果。レッドデーモンズドラゴンの攻撃。アブソリュートパワーフォース。チューナーモンスターレッドノバ。レッドノバのモンスター効果。レッドノバで攻撃。来い。レッドミラー。レッドミラーの効果発動。レッドミラーで攻撃。いでよ。レッドライジングドラゴン。レッドライジングドラゴンのモンスター効果。レッドライジングドラゴンで攻撃。チューナーモンスターレッドリゾネーター。レッドリゾネーターの効果発動。レッドリゾネーターで攻撃。現れろ。レッドワイバーン。レッドワイバーンの効果により、フィールド上で攻撃力が一番高いモンスターを破壊する。レッドワイバーンで攻撃。エンバリュー。レッドデーモンアビス。レッドデーモンアビスの効果発動。レッドデーモンアビスの攻撃。アビスレイジバスター。エンバリュー。レッドデーモンベリアル。レッドデーモンベリアルの効果発動。レッドデーモンベリアルの攻撃。グレートサビットブレイカー。エンバリュー。レッドデーモン。エンバリューレッドデーモンの効果発動。クリムゾンヘルバーン。エンバリューレッドデーモンの攻撃。アブソリュートヘルドグマ。エンバリューをレッドデーモンカラミティ。レッドデーモンカラミティの効果発動。レッドデーモンカラミティの効果発動。ヘルカラミティメテオ。絶望しつつ落ちるがいい。レッドデーモンカラミティの攻撃。クリムゾンアブソリュートブレイク。来い。怪人王アッシュガッシュ。怪人王アッシュガッシュのモンスター効果。怪人王アッシュガッシュで攻撃。来い。奇術王ムーンスター。奇術王ムーンスターのモンスター効果。奇術王ムーンスターの攻撃。スタープラッシュ。現れろ。チューナーモンスター救世竜セイバードラゴン。救世竜セイバードラゴンで攻撃。チューナーモンスター幻影王ハイドライド。幻影王ハイドライドで攻撃。来い。絶対王バックジャック。絶対王バックジャックのモンスター効果。絶対王バックジャックで攻撃。降臨せよ。天慶王ブラックハイランダー。ブラックハイランダーのモンスター効果。ブラックハイランダーよ裁きを下せ。デスポーラスライ。天狼王ブルーセイリオス。天狼王ブルーセイリオスのモンスター効果。ブルーサブレイメーション。天狼王ブルーセイリオスの攻撃。ウルフズファング。来い。風来王ワイルドワインド。風来王ワイルドワインドのモンスター効果。風来王ワイルドワインドで攻撃。力を貸せ。赤き竜よ。特殊召喚に成功した赤き竜の効果発動。赤き竜のモンスター効果発動。赤き竜で攻撃。いでよ。自爆神スカーレットノバ。自爆神スカーレットノバの効果発動。グレンの一撃を受けるがいい。自爆神スカーレットノバで攻撃。荒ぶる魂よ天地開闢の時を刻め。スカーレットスーパーノバドラゴン。スカーレットスーパーノバドラゴンの効果発動。除外されているスカーレットスーパーノバドラゴンの効果発動。天地開闢の一撃。スカーレットスーパーノバドラゴンで攻撃。師匠集いし時神聖は極みに至る。スカーレットハイパーノバドラゴン。スカーレットハイパーノバドラゴンの効果発動。天地明動荒ぶる魂。スカーレットハイパーノバドラゴンで攻撃。現れよ。スカーレットデーモン。スカーレットデーモンのモンスター効果発動。食らうがいい。スカーレットデーモンで攻撃。我が魂ザ・クリムゾンキング。シンクロ召喚に成功したザ・クリムゾンキングの効果発動。ザ・クリムゾンキングのモンスター効果発動。ザ・クリムゾンキングの攻撃。キングは一人。この俺だ。現れよ。クリムゾンブレードドラゴン。シンクロ召喚に成功したクリムゾンブレードドラゴンの効果発動。クリムゾンブレードドラゴンのモンスター効果。王者の刃を受けるがいい。クリムゾンブレードドラゴンで攻撃。スカーレットノバドラゴンスラッシュバスター。スカーレットノバドラゴンスラッシュバスターをエンドフェイズまで除外し効果発動。破壊されたスカーレットノバドラゴンスラッシュバスターの効果発動。スカーレットノバドラゴンスラッシュバスターで攻撃。たぎれ魂の刃。クリムゾンブレーダースラッシュバスター。手札から
クリムゾンブレーダー、スラッシュバスターの効果発動。破壊されたクリムゾンブレーダー、スラッシュバスターの効果発動。クリムゾンブレーダー、スラッシュバスターで攻撃。いでよストロングウィンドドラゴン。ドラゴン族モンスターをリリースしてアドバンス召喚されたストロングウィンドドラゴンは攻撃力がアップする。ストロングウィンドドラゴンの攻撃。ストロングハリケーン。いでよパワージャイアント。パワージャイアントで攻撃。いでよパワーインベーダー。パワーインベーダーで攻撃。いでよパワーバイスドラゴン。手札からパワーバイスドラゴンの効果発動。特殊召喚に成功したパワーバイスドラゴンの効果発動。パワーバイスドラゴンで攻撃。いでよデモンピースゴーレム。自分フィールドに悪魔族チューナーが存在する場合、このカードは手札から特殊召喚できる。特殊召喚に成功したデモンピースゴーレムの効果発動。シンクロ素材として墓地へ送られたデモンピースゴーレムの効果発動。デモンピースゴーレムで攻撃。インターセプトデーモン。インターセプトデーモンのモンスター効果発動。インターセプトデーモンで攻撃。ダブルプロテクター。戦闘で破壊され墓地へ送られたダブルプロテクターの効果発動。ダブルプロテクターで攻撃。ツインブレーカー。ツインブレーカーの攻撃。ダブルアサルト。チューナーモンスター。トップランナー。トップランナーで攻撃。チューナーモンスター。トラップイーターを特殊召喚。トラップイーターで攻撃。バイスバーサーカー。シンクロ素材として墓地へ送られたバイスバーサーカーの効果発動。バイスバーサーカーで攻撃。パワーブレーカー。破壊され墓地へ送られたパワーブレーカーの効果発動。パワーブレーカーの攻撃。パワースラッシュ。マッドデーモン。攻撃対象となったマッドデーモンは守備表示となる。マッドデーモンの攻撃。ボーンスプラッシュ。ランサーデーモン。ランサーデーモンのモンスター効果発動。ランサーデーモンで攻撃。血類のオーガ。手札から血類のオーガの効果発動。自身の効果で特殊召喚に成功した血類のオーガの効果発動。血類のオーガで攻撃。ボーンデーモン。手札または墓地に存在するボーンデーモンの効果発動。ボーンデーモンのモンスター効果発動。ボーンデーモンで攻撃。スカーレットファミリア。スカーレットファミリアの効果発動。墓地のスカーレットファミリアを除外し、効果発動。スカーレットファミリアで攻撃。グレン王、フレイムクライム。手札からグレン王、フレイムクライムの効果発動。特殊召喚されたフレイムクライムの効果発動。フレイムストリーム。シンクロ素材として墓地へ送られたフレイムクライムの効果発動。自分フィールドに悪魔族チューナーが存在する場合、このカードは手札から特殊召喚できる。グレン王、フレイムクライムで攻撃。ジュエン王、バーストカースド。特殊召喚されたバーストカースドの効果発動。破壊され墓地へ送られたバーストカースドの効果発動。ジュエン王、バーストカースドで攻撃。チューナーモンスター、インフルエンスドラゴン。インフルエンスドラゴンのモンスター効果発動。インフルエンスドラゴンで攻撃。チューナーモンスター、ソードマスター。手札からソードマスターの効果発動。ソードマスターの攻撃。マスタースラッシュ。チューナーモンスター、トラストガーディアン。トラストガーディアンで攻撃。マジックホールゴーレム。マジックホールゴーレムのモンスター効果発動。マジックホールゴーレムで攻撃。チューナーモンスター、ソウルリゾネーター。召喚または特殊召喚されたソウルリゾネーターの効果発動。ソウルリゾネーターで攻撃。チューナーモンスター、ダークネスリゾネーター。手札からダークネスリゾネーターの効果発動。特殊召喚されたダークネスリゾネーターの効果発動。ダークネスリゾネーターのモンスター効果発動。ダークネスリゾネーターで攻撃。チューナーモンスター、ビジョンリゾネーター。墓地へ送られたビジョンリゾネーターの効果発動。ビジョンリゾネーターで攻撃。チューナーモンスター、クリムゾンリゾネーター。自分フィールドにモンスターが存在しない場合、このカードは手札から特殊召喚できる。クリムゾンリゾネーターのモンスター効果発動。クリムゾンリゾネーターで攻撃。エクストラベーラー。モンスターが特殊召喚されたことで手札からエクストラベーラーの効果発動。エクストラベーラーで攻撃。チューナーモンスター、ダークリペアラー。フィールドから墓地へ送られたダークリペアラーの効果発動。ダークリペアラーで攻撃。チューナーモンスター、ドレッドドラゴン。戦闘で破壊され墓地へ送られたドレッドドラゴンの効果発動。ドレッドドラゴンで攻撃。パワーサプライヤー。パワーサプライヤーのモンスター効果発動。パワーサプライヤーで攻撃。チューナーモンスター、アタックゲイナー。シンクロ素材として墓地へ送られたアタックゲイナーの効果発動。アタックゲイナーで攻撃。シンクロガンナー。シンクロガンナーのモンスター効果発動。シンクロガンナーで攻撃。ダークバグ。ダークバグのモンスター効果発動。ダークバグで攻撃。チューナーモンスター、変容王ヘルゲル。召喚
または特殊召喚に成功した変容ヘルゲルの効果発動。変容ヘルゲルのモンスター効果発動。変容ヘルゲルで攻撃。チューナーモンスター輝ける星の竜。手札から輝ける星の竜の効果発動。輝ける星の竜で攻撃。チューナーモンスター重い集いし竜。ドローしたこのカードを相手に見せることで効果を発動できる。重い集いし竜で攻撃。魔法カードクリムゾンヘルセキュアを発動。魔法カードコールリゾネーターを発動。魔法カードチューナーズハイ。魔法カードトラストマインドを発動。魔法カードグレンマ竜の壺を発動。魔法カード融合永続魔法共鳴波。魔法カード発動。リゾネーターエンジン速攻魔法バスターバースト。魔法カードバスターテレポートを発動。速攻魔法リバスターを発動。速攻魔法発動。コマンドリゾネーター魔法カードクリムゾンヘルコールを発動。墓地のクリムゾンヘルコールを除外し効果発動。永続魔法クリムゾンヘルガイアを発動。クリムゾンヘルガイアの効果発動。速攻魔法発動。アブソリュートパワーファース装備魔法発動。エングレイブソウルライトエングレイブソウルライトの効果発動。速攻魔法発動。バーニングソウルフィールド魔法発動。決闘進化バスターゾーン決闘進化バスターゾーンの効果発動。魔法カード発動。シンクロランブル魔法カード発動。オーバーチューニング速攻魔法発動。バスターモードゼロ墓地のバスターモードゼロを除外し効果発動。トラップカードアサルトスピリッツ永続トラップ発動。キングスカーレットカウンタートラップクリムゾンヘルフレアトラップカードオープン。シンクロコールトラップカードオープン。シンクロンリフレクトトラップ発動。スカーレットコクーン永続トラップ発動。スクリーンオブレッド永続トラップ。スターゲート発動トラップ発動。チェンジデスティニートラップ発動。チューナーキャプチャー永続トラップ。デモンズチームトラップ発動。ナイトメアデーモンズトラップ発動。ハーフオアストップトラップ発動。バスターモードトラップカードオープン。プライドの方向トラップ発動。リジェクトリボーントラップ発動。リバイバルギフトトラップ発動。レッドスプレマシートラップカードオープン。ロストスターディセント永続トラップ発動。闇の呪縛俺はトラップカード黄金調和を発動トラップ発動。キングスシンクロ永続トラップ発動。強化蘇生トラップ発動。破壊神の系譜トラップ発動。スカーレットカーペットトラップ発動。バスタースラッシュカウンタートラップ発動。バスターカウンタートラップ発動。大いなる魂墓地のトラップカード大いなる魂を除外し効果発動トラップカード発動。王者の鼓動トラップ発動。覇者の明動永続トラップ発動。スカーレットゾーンスカーレットゾーンの効果発動トラップ発動。スカーレットレイン墓地に存在するスカーレットレインの効果発動トラップ発動。デモンズゴーレムトラップ発動。バスターリブート墓地のバスターリブートを除外し効果発動。モンスターを通常召喚モンスターを守備表示で召喚モンスターを特殊召喚モンスターをリリースモンスターをアドバンス召喚アドバンス召喚モンスターを儀式召喚儀式召喚モンスターを融合召喚融合召喚モンスターをシンクロ召喚シンクロ召喚ライディングデュエルアクセラレーション王者の叫びがこだまする勝利の鉄槌を大地を砕けシンクロ召喚王者の決断今赤くたぎる炎を宿すシンクの刃となる熱き波頭を越え現れよシンクロ召喚荒ぶるぞ俺の魂がダブルチューニング王者と悪魔今ここに交わる荒ぶる魂よ天地創造の叫びを上げよシンクロ召喚大いなる風に導かれた翼を見よシンクロ召喚研磨されし孤高の光真の覇者となりて大地を照らす光り輝けシンクロ召喚新たな王者の脈動混沌の内よりいでよシンクロ召喚王者の方向今天地を揺るがす唯一無二なる覇者の力その身に刻むがいいシンクロ召喚ダブルチューニング王者と悪魔今ここに交わる赤き竜の魂に触れ天地創造の雄たけびを上げよシンクロ召喚王者の鼓動今ここに列をなす
天地明道の力を見るがいい。シンクロ召喚赤き竜よ、閻魔を呼び起こす道を照らし出せ。シンクロ召喚赤き魂、ここに一つとなる。王者の雄たけびに震撼せよ。シンクロ召喚深淵の闇より解き放たれし魔王よ、その憤怒を爆散させよ。シンクロ召喚泰山明道、山を裂き地の炎と共にその身をさらせ。シンクロ召喚漆黒の闇を裂き天地を焼き尽くす孤高の絶対なる王者よ、万物を平芸しその猛威を震え。シンクロ召喚ダブルチューニング孤高の絶対破壊神よ、神域より舞い降り終焉をもたらせ。シンクロ召喚天頂に輝く死の星よ、地上に舞い降り聖者を裁け。シンクロ召喚天を焼くシリウス、古老の青き瞳を地に縛られた牙なき犬どもを噛み砕け。シンクロ召喚深淵に封じられシンクロ魔人よ、己が受けた苦しみを怒りに変え今ここに姿を現せ。トリプルチューニング王を迎えるは三賢人、赤き星は滅びずただ愚者を滅するのみ。シンクロ召喚クアドラプルチューニング天に輝く赤き星よ、地上に刻まれし戦いの傷よ、鳴り響け魂の鼓動、動き出せ破壊の衝動。シンクロ召喚王者がもたらすは血の共演、シンクロ魔竜よ、戦場にその爪痕を残せ。シンクロ召喚王者の明道、今天地を引き裂く真なる覇者の力を知るがいい。シンクロ召喚真紅の鎧を身にまとい鬼神ここに降臨。モンスターをエクシーズ召喚エクシーズ召喚ペンデュラムスケールをセッティング。モンスターをペンデュラム召喚ペンデュラム召喚ペンデュラム効果発動。モンスターをリンク召喚リンク召喚モンスターをマキシマム召喚マキシマム召喚モンスターをフュージョン召喚フュージョン召喚モンスターをコンタクトフュージョンコンタクトフュージョンモンスターをリチュアル召喚リチュアル召喚行くぞラッシュデュエルキングは一人この俺だライディングラッシュデュエルジャックアトラスゴーラッシュ引導を渡してやれあとは任せるこのジャックアトラスの命運は貴様に預けるお前が決めろユウセ任せたぞユウセあとは頼む行けチーム 5D's の力見せてやれ臆するな俺の思いはお前と共にある諦めるな俺はお前を信じる行け桐生チームサティスファクションの力見せてやれ俺たちの夢をこんなところで終わらせるなキングとなるのはただ一人この俺だただ俺は超えてゆくだけだ運命になど左右されぬこのスピードでパワーデュエルのためにあらゆる技巧を凝らしさらなる力を生み出す俺のデュエル理想の完成は近いこの荒ぶる魂の尽きぬ限り俺は戦う俺の魂が燃え尽きるまでユウセ俺は立つキングとして世界へ進む俺は試したい世界で俺の力をそれを阻むものがあるというのならたとえそれがチーム 5D's の絆であろうと俺は蹴散らしていくお前の上司に伝えておけジャックアトラスの特集を組めジャックアトラスの思い出せカーリーこの俺が知っているお前は地獄と化した世界で幸せを手にすることなど望む奴ではないああまだだ俺にはまだ戦わねばならない奴がいる自爆心などどれほどのものかこれでこの地区は俺たちチームサティスファクションが制覇したこれでデュエルギャングどもも少しはおとなしくなるか安心しろデュエルディスクは破壊させてもらうが命までは取らん甘いぞその程度で全てを制覇するなど夢のまた夢だな俺のデュエリストとしての誇りはこんなもので潰すことなどできん次は負けんぞ真の強さの何たるかを知った者はこの程度で屈しはしないキングの道など最初からなかっただが道がないなら自らの手で作り出せばいい本当のジャックアトラスの道を俺は力をパワーを捨てぬ俺にはこの戦い方しかできぬのだ見事だユウセ絆を合わせ強者を倒す渾身の一撃俺の魂に響いたぞユウセどうやらここに戻る理由ができたな次は負けんぞ
うわ！お前のような小僧は、格好よくなどなれん！断言する！絶対なれん！キングたる者、レディーには尊敬の念を。ってできるか！バカ者！俺は今、心のすべてをかけて願う。真に愛する者。お前を救いたい！己、許さん。許さんぞ！ダークシグナー！俺たちがこんなところで、俺たちは、押しつぶされたりはせん！俺は捨てんぞ！ちっぽけだが、俺たちの望みを！やるな。遊戯王デュエルリンクス、アクセラレーション！Yu-Gi-Oh! Duel Links! Heavy is the king's crown. That's why only I can wear it. I'll show you that my soul still blazes. Remove your training wheels if you want to keep up with me, or I'll send you in for a permanent pit stop. If you have the guts to face me, you have the guts to lose. You say, I'll put my very soul into this duel, so no one will pose a challenge. Not even you. We've achieved all we can as a team, so I'll tackle new challenges solo from now on. An exclusive interview? Very well. I'll grant you a moment of the king's time. Carly, even if it costs me everything, I will save you. You're Callan? The mark of the dragon yearns to duel a dark signer, and I shall grant its wish. The Enforcers! Let's go! The Enforcers rule the duel! If you were looking for a fight, you found one. Time to do some enforcing. I refuse to go easy on anyone, not even my allies. Feast your eyes on King Jack Atlas's true power. I draw. Spread your wings, Exploder Dragon Wing. Exploder Dragon Wing's effect activates. Exploder Dragon Wing. Attack. King Storm. The Tuna Monster. Creation Resonator. My Creation Resonator attacks. The Fire Deity, Crimson Blader. Crimson Blader's effect activates. Crimson Blader attacks. Red Slayer. The Tuna Monster. Clock Resonator. Clock Resonator attacks. The Tuna Monster. Synchron Resonator. Synchron Resonator's effect activates. Synchron Resonator attacks. Rise. Red Nova Dragon. Red Nova Dragon, activate your effect! Red Nova Dragon, attack! Blazing Soul Strike! Roar! Stardust Dragon! Witness Stardust Dragon's effect! Stardust Dragon's effect activates! Resurrect! Stardust Dragon, I command you to attack! Come, Small Piece Golem! Here's Small Piece Golem's effect! Small Piece Golem attacks! I give you Majestic Red Dragon! Majestic Red Dragon's effect! Majestic Red Dragon's effect absorbs your monster's attack! Power gain! Majestic Red Dragon attacks! Ultimate Power Force! The Tuna Monster! Sinister Sprocket! Sinister Sprocket's effect! Attack! Sinister Sprocket! The Tuna Monster! Dark Resonator! Attack! Dark Resonator! The Tuna Monster! Double Resonator! Double Resonator's effect activates! Double Resonator attacks! The Tuna Monster! Chain Resonator! Chain Resonator activates its effect! My Chain Resonator attacks! Chaos King Archfiend! Chaos King Archfiend's effect! Attack! Chaos King Archfiend! Soar! Vice Dragon! Turn him to ash, Vice Dragon! Join me! Battle Fader! Battle Fader's effect! Battle Fader! Attack! The Tuna Monster! Barrier Resonator! I activate Barrier Resonator's effect from my hand! Barrier Resonator attacks! Come out! Big Piece Golem! Big Piece Golem attacks! Power Pressure! The Tuna Monster! Force Resonator! Force Resonator's effect! Force Resonator attacks! The Tuna Monster! Flare Resonator! Flare Resonator attacks! Combine and form Multiple Piece Golem! Multiple Piece Golem's effect activates! Multiple Piece Golem! Destroy!
Come, Medium Peace Golem! Medium Peace Golem special summons a monster from my deck. Attack, Medium Peace Golem! The Tuna monster, Mirror Resonator. Mirror Resonator's effect activates. Mirror Resonator attacks. Come out, Red Warg. Red Warg's effect activates. I special summon it from my hand. Attack, Red Warg. Here comes Red Gardener. I send Red Gardener from my hand to the graveyard. Now your effects can't destroy my monsters this turn. Red Gardener attacks. Here's Red Sprinter. Red Sprinter's effect activates. I special summon a level 3 or lower Fiend-type tuner. My Red Sprinter attacks. Rise, my Starlight Red Dragon Archfiend. Starlight Red Dragon Archfiend's effect activates. Absolute Power Flame. Attack, Starlight Red Dragon Archfiend, Molten Crimson Flare! Bow down in terror before Tyrant Red Dragon Archfiend! Tyrant Red Dragon Archfiend's effect activates. Absolute Power Inferno! Tyrant Red Dragon Archfiend's effect activates. Tyrant Red Dragon Archfiend attacks. Molten Crimson Tide! The Conqueror emerges, clad in scorching armor. Appear before me, Red Dragon Archfiend, Assault Mode! Red Dragon Archfiend Assault Mode's effect activates. Crimson End! Red Dragon Archfiend, Assault Mode! Resurrect my monster! Attack! Red Dragon Archfiend, Assault Mode! Extreme Crimson Force! My soul! Red Dragon Archfiend! Red Dragon Archfiend's effect! Fiend Meteor! Red Dragon Archfiend's effect activates! Attack Red Dragon Archfiend! Absolute Power Force! The Tuna monster! Red Nova! Red Nova's effect! Red Nova attacks! Come out! Red Mirror! Red Mirror's effect activates! Red Mirror attacks! Fly! Red Rising Dragon! Red Rising Dragon! Activate your effect! Red Rising Dragon attacks! The Tuna monster! Red Resonator! Red Resonator's effect activates! Red Resonator attacks! Rise! Red Wyvern! Red Wyvern destroys the monster with the most attack! Red Wyvern, go! Hot Red Dragon Archfiend Abyss! Hot Red Dragon Archfiend Abyss's effect activates! Attack Hot Red Dragon Archfiend Abyss! Abyss Rage Buster! Hot Red Dragon Archfiend Bane! Hot Red Dragon Archfiend Bane's effect activates! Attack Hot Red Dragon Archfiend Bane! Great Summit Breaker! Hot Red Dragon Archfiend! Hot Red Dragon Archfiend's effect activates. Crimson Burn! Attack! Hot Red Dragon Archfiend! Absolute Dogma! Hot Red Dragon Archfiend! King Calamity! Hot Red Dragon Archfiend! King Calamity's effect activates! Hot Red Dragon Archfiend! King Calamity's effect activates! Calamity Meteor! Hot Red Dragon Archfiend! King Calamity! Break their spirit! Crimson Absolute Breaker! Come forth! Gash the Dust Lord! Gash the Dust Lord's effect! Gash the Dust Lord attacks! Come! Magical King Moonstar! Magical King Moonstar's effect! Magical King Moonstar! Attack! Star Flash! The Tuna monster arrives! Majestic Dragon! Majestic Dragon attacks! The Tuna monster! Phantom King Hydride! Attack! Phantom King Hydride! Here comes Absolute King Back Jack! Absolute King Back Jack's effect! Absolute King Back Jack attacks! Descend! Dark Highlander! Dark Highlander's effect! Dark Highlander! Unleash your judgment! Polar Slash! Celestial Wolflord! Blue Sirius! Celestial Wolflord! Blue Sirius's effect! Blue Sublimation! Celestial Wolflord! Blue Sirius attacks! Wolf's Fang! Come, Wandering King Wildwind! Wandering King Wildwind's effect! Wandering King Wildwind attacks! Crimson Dragon, lend me your strength! Special summoning Crimson Dragon lets me use its effect! Crimson Dragon activates its effect!
effect! Crimson Dragon, attack! Come forth, Earthbound Immortal Red Nova! I activate Earthbound Immortal Red Nova's effect! You'll be seeing red! Earthbound Immortal Red Nova, attack! Let your soul mark the time of all creation! Red Supernova Dragon! Red Supernova Dragon activates its effect! When Red Supernova Dragon is banished, its effect activates. Strike at the dawn of time! Red Supernova Dragon, attack! When four unite, a new star reaches the peak of greatness! Red Hypernova Dragon! I activate Red Hypernova Dragon's effect! Watch as the whole world trembles! Attack! Red Hypernova Dragon! Show yourself, Scarred Dragon Archfiend! Scarred Dragon Archfiend activates its effect! Be gone! Attack, Scarred Dragon Archfiend! The embodiment of my soul, the Crimson King! By synchro summoning the Crimson King, I can use its effect! I activate the Crimson King's effect! The Crimson King! Attack! There's only one king, and that's me! Appear! Crimson Blade Dragon! Synchro summoning Crimson Blade Dragon allows me to do this! Now for Crimson Blade Dragon's effect! You'll learn just how sharp the King's blade is. Crimson Blade Dragon, attack! Red Nova Dragon, assault mode! I banish Red Nova Dragon assault mode until the end phase. Red Nova Dragon assault mode activates when it's destroyed. Red Nova Dragon assault mode, attack! Its soul yearns for battle. Crimson Blader Assault Mode! Crimson Blader Assault Mode's effect activates from my hand. Destroying Crimson Blader Assault Mode activates its effect. Crimson Blader Assault Mode! Attack! Let's go! Strong Wind Dragon! Since I tributed a dragon, Strong Wind Dragon gains attack points. Attack, Strong Wind Dragon! Strong Hurricane! Rise up! Power Giant! Power Giant! Slam 'em! Come here! Power Invader! Attack, Power Invader! Come out! Power Vice Dragon! Power Vice Dragon's effect activates from my hand. Special summoning Power Vice Dragon lets me use its effect. Power Vice Dragon! Attack! Go, Fiend Peace Golem! When I have a Fiend-type tuner, I can special summon this! Special summoning Fiend Peace Golem lets me use its effect! I sent Fiend Peace Golem to the graveyard to synchro summon! Attack, Fiend Peace Golem! Archfiend Interceptor! Archfiend Interceptor activates its effect! Archfiend Interceptor! Attack! Twin Shield Defender! Destroying Twin Shield Defender activates its effect! Twin Shield Defender! Attack! Twin Sword Marauder! Twin Sword Marauder! Slash 'em up! Double Marauder Mayhem! The Tuner Monster! Top Runner! Top Runner! Make this quick! I special summon my Tuner Monster! Trap Eater! Trap Eater! Attack! Vice Berserker! Using Vice Berserker to synchro summon activates its effect. Vice Berserker! Attack! Power Breaker! Power Breaker's effect activates when it's destroyed. Attack, Power Breaker! Power Slash! Mad Archfiend! When Mad Archfiend is attacked, it switches to defense. Mad Archfiend! Attack! Bone Splash! Lancer Archfiend! Lancer Archfiend activates its effect. Attack! Lancer Archfiend! Ogre of the Scarlet Sorrow! Ogre of the Scarlet Sorrow's effect activates from my hand. Since my Ogre special summoned itself, its effect activates. Ogre of the Scarlet Sorrow! Attack! Bone Archfiend! Bone Archfiend can activate from the hand or graveyard. I activate Bone Archfiend's effect. Bone Archfiend! Attack! Red Familiar! I activate Red Familiar's effect.
effect. I banish Red Familiar from the graveyard to use its effect. Red Familiar! Attack! Red Lotus King Flame Crime! I played Red Lotus King Flame Crime's effect from my hand. By special summoning Flame Crime, I can activate its effect. Flame Stream! Flame Crime activates when it's used to synchro summon. When I have a Fiend-type tuner, I can special summon this! Red Lotus King Flame Crime! Attack! Cursed Fire King Doomburst! Doomburst activates its effect. Doomburst's effect activates when it's destroyed. Cursed Fire King Doomburst! Attack! The Tuner Monster! Influence Dragon! I activate Influence Dragon's effect. Influence Dragon! Attack! Come forth, my tuner monster, Swordmaster! Swordmaster's effect activates from my hand. Swordmaster attacks. Master Slash! My tuner monster, Trust Guardian! Attack, Trust Guardian! Magic Hole Golem! I activate Magic Hole Golem's effect! Magic Hole Golem! Attack! Here's my tuner monster, Soul Resonator! Summoning Soul Resonator activates its effect! Soul Resonator! Attack! The tuner monster, Darkness Resonator! I activate Darkness Resonator's effect from my hand. Special summoning Darkness Resonator lets me use its effect. I activate Darkness Resonator's effect. Attack, Darkness Resonator! My tuner monster, Vision Resonator! Vision Resonator activates when it's sent to the graveyard. Vision Resonator! Attack! The tuner monster, Crimson Resonator! When I have no monsters, I can bring out Crimson Resonator. I activate Crimson Resonator's effect. Crimson Resonator attacks! Extra Veiler! Extra Veiler's effect activates from my hand. Extra Veiler, attack! My tuner monster, Dark Tinker! Dark Tinker activates when it's sent to the graveyard. Cut 'em up, Dark Tinker! The tuner monster, Dread Dragon! Destroying Dread Dragon in battle activates its effect. Attack, Dread Dragon! Power Supplier! Power Supplier activates its effect. Power Supplier! Attack! Take to the field! The tuner monster, Attack Gainer! Attack Gainer activates when it's used to Synchro Summon. Attack Gainer! Attack! Synchro Soldier! I activate Synchro Soldier's effect. Synchro Soldier! Attack! Dark Bug! Dark Bug activates its effect. Dark Bug! Attack! The tuner monster, Morph King Stigigel! Summoning Morph King Stigigel activates its effect. I activate Morph King Stigigel's effect. Morph King Stigigel, attack! Here's my tuner monster, Shining Star Dragon. I activate Shining Star Dragon's effect from my hand. Shining Star Dragon, attack! My tuner monster, Converging Wills Dragon. I'll show you this card I drew to activate its effect. Converging Wills Dragon! Attack! I activate my spell card, Scarlet Security. I activate my spell card, Resonator Call. My spell card, Tuner's High. I activate my spell card, Mind Trust. I activate my spell card, Red Dragon Vase. Here's my spell card, Polymerization. The continuous spell, Resonant Destruction. I activate my spell card, Resonator Engine. My quick play spell, Assault Overload. I activate the spell card, Assault Teleport. I activate my quick play spell, Assault Revival. I activate my quick play spell, Resonator Command. I activate the spell card, Crimson Call. I banish Crimson Call from my graveyard to use its effect. I activate my continuous spell, Crimson Gaia. Crimson Gaia's effect activates. I activate the quick play spell, Absolute Power Force. I activate my equip spell,
Soul Fist. I activate Soul Fist's effect. I activate the quick play spell, Burning Soul. I activate my field spell, Dual Evolution Assault Zone. Dual Evolution Assault Zone's effect activates. I activate my spell card, Synchro Rumble. I activate my spell card, Overtuning. I activate my quick play spell, Assault Mode 0. I banish Assault Mode 0 from my graveyard to activate it. The trap card, Assault Spirits. I activate my continuous trap, King Scarlet. My counter trap, Crimson Fire. I reveal my trap card, Synchro Call. I reveal my trap card, Synchro Deflector. I activate my trap, Red Cocoon. I activate my continuous trap, Red Screen. I activate my continuous trap, Space Gate. I activate my trap, Changing Destiny. I activate my trap, Tuna Capture. I activate my trap, Fiendish Chain. I activate my trap, Nightmare Archfiends. I activate my trap, Half or Nothing. I activate my trap, Assault Mode Activate. I flip over my trap card, Prideful Roar. I activate my trap, Reject Reborn. I activate my trap, Revival Gift. I activate the trap, Red Supremacy. I flip over my trap card, Descending Lost Star. I activate my continuous trap, Shadow Spell. I activate my trap card, King's Consonance. My trap activates, King's Synchro. I activate my continuous trap, Powerful Rebirth. I activate my trap, Lineage of Destruction. I activate my trap, Red Carpet. I activate my trap, Assault Slash. My counter trap activates, Assault Counter. I activate my trap, Time to Stand Up. I banish Time to Stand Up from my graveyard to activate it. I activate my trap card, Champion's Pulse. I activate my trap, King's Resonance. I activate my continuous trap, Red Zone. Red Zone's effect activates. I activate the trap, Red Rain. I activate Red Rain from my graveyard. I activate my trap, Fiendish Golem. I activate my trap, Assault Reboot. I banish Assault Reboot from my graveyard to use its effect. I summon a monster. I summon a monster in defense position. I special summon a monster. I tribute a monster. I tribute summon a monster. Tribute summon. I ritual summon a monster. Ritual summon. I fusion summon a monster. Fusion summon. I synchro summon a monster. Synchro summon. Ready, set, duel. As the king roars, feel the crushing blow of victory. Synchro summon. This red blade announces the king's verdict. Surge with the flames as I synchro summon. Behold as the stars high above in the sky and the fire deep down below in the earth collide in a cosmic explosion to synchro summon. With the wings of wind, I synchro summon. This light shines upon the land as its true conqueror. Synchro summon. The new sovereign emerges from the chaos. Synchro summon. From the ancient chasms of a lost world, I awake a great and terrible power. Synchro summon. I double tune. I call forth an absolute power destined to rule this duel. Synchro summon. Witness why I am known as the true king. Synchro summon. My crimson dragon shines upon the infernal path. Synchro summon. Quake before the king. Synchro summon. The king of the dark abyss unleashes its rage. Synchro summon. Mountains will crumble as the land is engulfed in flames. Synchro summon. Scorch the earth and stand at the apex of existence. Rule over all of creation. Synchro summon.
I double tune. The ultimate destroyer arrives to bring your demise. Synchro summon. The star of doom comes to judge all living things. Synchro summon. The lone wolf with blue eyes incinerates the heavens. Show these lapdogs who bears the fangs. Synchro summon. Sealed within the depths, channel your suffering into anger. Triple tuning. While the three welcome the king, the fool welcomes defeat. Synchro summon. Quadruple tuning. The crimson star and the scars of the earth resonate as one. Synchro summon. Leave scars across the land to remind them you were here. Synchro summon. You will learn that only the king wields true power. Synchro summon. The deity arrives clad in crimson armor. I exceed summon a monster. Exceed summon. I set the pendulum scale. I pendulum summon a monster. Pendulum summon. I activate a pendulum effect. I link summon a monster. Link summon. I maximum summon a monster. Maximum summon. I fusion summon a monster. Fusion summon. I contact fusion a monster. Contact fusion. I ritual summon a monster. Ritual summon. Let's begin. Get ready for the rush. There's only one master of faster, and that's me. Turbo Rush Duel. Jack Atlas. Go Rush. Let them know that this duel is over. You take care of this. I leave my fate to you. End this duel, you say? You handle this, you say? You say? I leave the rest to you. Go! Show 'em the strength of Team 5D's. Get gritty. Remember, we fight together. Don't give up. I believe in you. Go, Callan. Show 'em what the Enforcers can do. Don't let our dreams come to an end. There's only one master of faster, and that's me. You've had your fun, but it's time for my victory lap. With every duel, my techniques are getting more powerful and one step closer to a perfect duel. I'll duel until my fire is extinguished, which is never. You say, only I rule the duel as the one true king. I want to test my skills on the world stage, and I'll defeat anyone who stands in my way, even Team 5D's. Tell your editor to leave the front page open for a full-page spread on the Master of Faster, Jack Atlas. You have to remember, Carly, this Dark Scourge isn't you. You're a mere speed bump on my way to my true opponent. Earthbound immortals are nothing against the true king. This district now belongs to the Enforcers. These ruffians will trouble us no more. Be glad that the only thing you lost was your duel disc. If you think that's good enough to rule, keep dreaming. This defeat isn't enough to break my dueling spirit. I won't lose next time. I know what true power is, and I'll use it to crush you. There never was a king until I showed up, so don't follow in my footsteps. Create your own path. I won't give up on my power dueling style. It's the only way I know how to fight. So this is the bond you have with your monsters. You've woken something new inside me, you say? Seems you've given me a reason to come back here. I'll win next time. Leo, don't you dare think you're better than me. Not even for a moment. Got it? You say that as the king, I must now treat you as my queen? No, I can't do that. Stop trying to trick me. No, this can't be. From the depths of my heart, I'll find a way to save you yet. This won't go unforgiven, Dark Signer. How could we fail? We won't be crushed like this. I must hold on to whatever hope I have. Not bad. Yu-Gi-Oh! Duel Links. Let's rock!